Surya Sen Bharatni kotor sengkragrongni bisingo khoroksa. O Surya Senni no mangthong chungchini nuyungma bwskango nugo. Surya Sen sana thangke Tripurani bagi mungsa khailangya tamni hingke bo Tripura bai gdaljak bo tongmaniya. Haibano Bharat Hani bagi shagni langmano relangkha wanama singsake choba khailangka. Tini bini langmani kothomani bisingtei chiniti prasa sengkrak robo bkhaba chama manana haini bagi phaiti saiman lainai sengkrak Surya Sen ni kothomano. Surya Sen 1894 Bishini 22 March Talo Chattogram eba Chittagong district ni Raujon Parao achaikha. Amo Tabok Bangladesh hak tor sogoi Bharat Pakistan khak jagai Pakistani East Pakistan kage Bangladesh mayagulo. Surya Sen ni bufani mungramani Ranjan Sen bo khoroksa rung phorongnai eba teacher tongmani. Surya Sen bolo teacher no ongkha. Tamni hinke chraini simino rung sirung thani bini bukha belai no tongo. Amoni bagai tori bo khoroksa rung phorongnai teacher ongkha. Surya Sen ni soi mung ongkha Surya Kumar Sen bono joto borok rok hamjagai master da hani boring bayo. Surya Sen ni mungai Bangladesh University te bus station rok bo snamjak tongo. Surya Sen belai no kachangte খুব দেখে কক সানাই বখা কাহামনি বড় ভারত হাও ব্রিটিশ রক অহানি বসারক ন সাতপিত খাইমানো নুগৈ বিনি বখা ন্যাশনালিজম আচাইখা জালিয়ানওয়ালা বাগ রক তে ভগৎ সিং ni samung rok bo bini bkhano belaino sotonka hani bagai 1960 no Berhampur college o BA khai tongma jorao bini teacher Satish Chandra Chakraborty ni thani bo kwbangma Indian sengkragroni kok rengkha bkhao amsake hani bagai hamjakma bini robo British rok no Bharat Hani norna bagai British rok ni silai bom rok tongma thayo thangai bebak British rok ni choba khaijanai mani rok no naharui telephone line rok tani Chattogram o phainai train rok no kasuna hani kok chapkha 18 April 1930 bisio Surya Sen bini bodol rok no tei bo kok chapmatei Chittagong armory raid khaika bini bodolo tongnai sengkrak rok bo bebak 14 te 15 year ni chrai rok mang a jorao bo achrai rok no dingna naingya phaidi hne Phiya achrai rok no bini logi phaibai mani Silai bom tonma thayo thangma yagulo nukha je a silai rokni bullet barut rok kri te phone telephone line rok tane borok train kasoka haifano kwplayang maliya tangai hinke a joro British rokni kok tun sogirikha British army rok silai bom tuyi gobang makhe phaina chengkha aboni bagai borang aroni khari bolong phasingo thanglaikha aboni taini salo British rok khorok chini sengkrak no romai telangkha British rok para thangai chrayo krate bura khorok sano phano koriyawoi boi Surya Sen no naitongna chengkha Surya Sen bisi brui hai British rokni Chittagong ni hachalo tongkha paithogo bini nijini borok Netra Sen mungoi khoroksa bono thokaikha British rokni thani bono romri hoka romjama yagulo Surya Sen ni yaktek rok sabai jakha mokol rokari oi yask rok sabai rjakha haifano bini khugo inqilab zindabad down with imperialism chirikma khorang kaklai liya hinke 12 January 1934 o bono phashi rjakha oborok no kari bo Surya Sen no tui tei bo bkhaba chajangnai kokrok tongkho okok tuma bebak srai saiman mani yagulo chungomo no sawi mano Surya Sen Bharat hak torno phiyok na thangtini bini kotor yak tongo hne Phiya ba kasakok belai no chiniti prasa rok no khep khayo Surya Sen ni mangthong Tripura hastini lama rogo kaikhe belai no muchang khamu rajbari o khe bubagra bir bikram Kanchan Prabha Devi ni mangthong yagra debra kaikhe se muchang ko khamu obo haike no te kwbangma history rok no saimana bagai comment khaidi baya bajari saimana bagai rungsrungnai rok saimana bagai chini video no share khaidi norok share khaimani bai chini GK Tripuri khorangni adong rok phanmano ningke tini ni bagai asukno bwskango tebo video kaham tui chung phainai norok nai tongdi GK Tripuri khorang